TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. WKSA atum aphan kangsai ning kangsamse ajok KRA lapen AKASGBA atum kachingvai. Phre niphai phli arni kedamtang Chiti achiklo ahut Red Light Area pu WKSA atum kaningje aputhak Taralangso lapen Lurlangso Rongni asar atum ingsai det aphi seta ning kangsamse pura KRA lapen AKASGBA atum kachingvai. Kedamtang Chiti achiklo angbong Karbi Anglong along isi rat katherak imime alam arjan social media chatai klanglo. Laso ahut rat lapen hamphang asong do-an ta ning kejangje lapen katherak meme alamthe chepaklangdunlo. Lapuson ahut WKSA hamphang asong atum penta ning kejangje lapen katherak meme alamthe pherangke amei pen chepaklangdunlo. Bonta pherangke amei along lam kelet pen Diphu angkang Rongphli arong aphan red light pupondetlo. Red light area pu alamthe kijumesen kalidet ajok la Rongphli arong arat lapen rong asar atum alanglitum aphan diya chohang nangji pu ateng pen alanglitum Taralangso lapen Lurlangso arong arat lapen rong asar athengno an damsi kaningje kechokche lapen kelet alamthe Karbi aron atang ateng pen kachikobir damlo. Bonta halapu Lurlangso arat lapen arong asar atum WKSA atum aphan kangsai ahut longri asar Rajendra Terang thangnat ajakong avepin pen mate rong asar atum WKSA atum aphan kangsai ahut adai areng kehangdet ke chokche pura pini Phre niphai phli arni All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association asai hem along Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen All Karbi Anglong Sarkari Gaonbura Association atum angbong chingki chingvaipon. Kachingki chingvai ahut Taralangso lapen Lurlangso arong asar anparta KRA lapen AKASGBA atum chetongdunsi chingvai alamthe pathirponsi kevangji arni pen ke madu hamphang asong political parties, rong asar lapen Karbi Anglong arat sitame WKSA atum aphan labangso red light area alamthe pen ingsaipon nangnelo pusi pherangke athengno pen paklarpon. Lapen Rongphli arat lapen rong asar do-an ta WKSA atum kachikobir alamthe denglo pusi thanpon. News Desk Report, P News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Dak Sorkari Gaonbura asai hem along nelitum Karbi Anglong Rong Asar Amei lapen nelitum lapu Sorkari Gaonbura, Terang asong nelitum angbong, Taralangso along kangsai Women KSA atum kejongpon je red light pu area pini pen labangso red light pu area abangke madu ta nangdin dodunot, nangbu dodunot, lapen nangpu dodunot, madu arong asar ta, madu longri asar ta, madu hima asar ta, lapen hamphang asong do-an ta, pen rat chari asong do-an tame pupon longlelo, pini nelitum pupu Taralangso along kangsai lapen Lurlangso along kangsai pini nelitum pajutponlo, nelitum pupu ta ning sampiklo, laso kangsai along pen lasi pupu aphan ta nelitum ke chipuponpelo, puta chokche puta chokche nelitum chipuponpelo, lasi nelitum ke pini ke chepakengpon thailo, si ning sampiklo, labangso pini pu longri asar pen nelitum rong asar pen pupu chepakeng-etlo, pini pen ke labangso alamthe abangke madu arat chari asong, madu hamphang asong pen madu arong asar tame ningjepon noi pusi nelitum labangso media ahoi pen Karbi Anglong arat aphan pachiniponlo. Neli longri asar Terang Sangho. Ahoklo rong asar kangsai lapen ke dak Taralangso along kangsai lapen ke dak Lurlangso CPM Club along kangsai. Laso ladak alangli Taralangso along kangsai ke asar Harsing Ronghang pensi ingsailo. Lapen abangke dak Lurlangso CPM Club Diphu along kangsai ke neli methang Terang Sangho, neli longri asar. Neliphansi nangpangsai toi amatsi neli ingsai. Hala dak kangsai abang lasonlo, nelitum ta la rong asar atum nangkachiningri ateng pen amatsi customary along ta do, laso aron atang ketok do, amatsi neli longri asar abang ta cherap chetodunlo. Lasi ladak nelitum angbong pini Karbi Anglong rong asar lapen ke nelitum, neli longri asar angbong ta, nelitum la Lurlangso angkang arong asar atum ta vangsi nane pini birta longledet mate konane, ilitum akido si thileledet. inut banghini lahai alam ta dolo. Lasi laso WKSA aputhaksi, red light pu aputhaksi nelitum ingsailo, la longni ingsai nangkoklo. Athe hamphang asong atum kamatha abangke serious pik, intellectual atum abang kamatha serious pik. Red light ba red zone pulote lake isi juno pik alam. Assam angkang ta lahai adim aklong ke ave, mate India adim ta lahai adim aklong ave. Lasi lahai adim along rong asar do, rup asar do, longri asar do, upong asar do, hima asar do, riso basa pherangke, kethe do, keding do, Padma Shri atum kelong atum anta do, mate mesen mesen a professor do, doctor do, engineer do. Lahai red zone mate red area pulote lake ilitum kevangjilang aphan ke alam junopik, Taralangso punoi, mate dak Lolangso punoi. Ase Taralangso pusita Karbi hadak ke jutang jubat kepathir isi along klam pinak. Lasi dak ke Chief Minister, Governor mate India President aphan an kehang adim ta dolo. Lasi hala dak jongsi lason nongno pulote bang kosonsi itum aphan mathai. Lasi pini lahai alam kelamphong do-an tame alangli Sar Harsing Ronghang ne lapen ke neli longri asar Rajendra Terang, nelitum chingvai chingsaisi la lam kelamphong do-an ta chepaklar ponlo. Lapen WKSA aphan sitame bang thekser reser, intellectual atum hamphang asong atum sitame than parelo. Apotsi adai areng ta enlo, lasi pini pen ke laso alam ke abang ke avelo lapen ke nelitum rong asar lapen ke rup asar, ha Karbi keplang, ha phisar phisar adim pen ta itum korte muti asonsi kedo, lapen non kevangjilang ke itum korte muti ason mesen me-et pensi kecherap an ajat akam asai sitame nelitum cherap chitu pu ansi neli ahin pen ta lamthe paklarlo lapen alanglitum aphan ta neli thang ning ke-oiji kipuji adim ave. Kardom. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.